Kolejka za mną. Wiecie co, nie spodziewałem się. Trzeba zapłacić wejście na cmentarz. Serio się nie spodziewałem. To nie mało. Patrzcie. Wtedy się ktoś nieźle urządził. Już dawno nam się skończyła kasa. Już mamy 100 na minusie na karcie do autobusu, ale nas za darmo puszczają. Oni są niesamowici, słuchajcie, tutaj naprawdę. Siemanko, pozdrowienia z La Boca, czyli z najbardziej kolorowej dzielnicy w całym Buenos Aires. Nagrywam się tutaj i rozpoczynam odcinek właśnie tutaj, ponieważ ostatni odcinek się skończył tu i jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to naprawdę sprawdźcie, bo mega warto. Właśnie jedziemy teraz na kolejną fajną dzielnicę, później jedziemy, w sumie zobaczycie dwa fajne miejsca jeszcze w tym odcinku, a jutro płyniemy do Urugwaju. Ale to nie koniec Argentyny, w Argentynie będziemy jeszcze 2 razy podczas tej podróży. Po prostu mamy tak ułożony plan, żeby cały czas się coś zmieniało, żeby nie było za długo w jednym kraju i myślę, że powinno Wam się to wszystko spodobać. Zapraszam na ten odcinek. Przyjechaliśmy właśnie na dzielnicę Recoleta, gdzie tu jest jeden z takich bardzo znanych cmentarzy, który chcę Wam pokazać, ponieważ ten cmentarz jest wyjątkowy w swoim wyglądzie przede wszystkim. Spoczywa tu bardzo dużo takich, wiecie, znanych z Argentyny i tak dalej, ale samo w sobie to, jak on wygląda, jest warte pokazania. Niestety jest otwarty do 15, nie zdążyliśmy. Przyjedziemy tu jutro jeszcze raz. Teraz pyszna kawka, zaraz idziemy kupić mikrofon, który szukamy od 3 dni, bo nie możemy nigdzie znaleźć, bo oczywiście swój zgubiłem po jednym dniu. A później uderzamy na Soho, czyli zobaczcie, jak wygląda troszkę tutaj w nocy, co się dzieje. No i tyle. A ogólnie tutaj jest przepięknie, piękna dzielnica. Nie wiem, jak się nazywa? Recoleta, mówiłeś. Recoleta, właśnie, dokładnie tak. Tak się nazywa ta dzielnica, w której teraz jesteśmy. I to jest kolejna dzielnica w Buenos Aires, która wygląda naprawdę nowocześnie. Serio, no ale dobrze powiedziała, że wygląda jak normalnie w Europie. Ogólnie możemy powtórzyć to jeszcze raz. No, nie tak sobie wyobrażaliśmy Buenos Aires. Wiecie, jak się porówna na przykład taką Bogotę w Kolumbii, jak byliśmy niedawno, i centrum, jak tam wygląda główny deptak, a tutaj byle którą, na których byliśmy oczywiście, bo to miasto jest tak ogromne, że wiecie, no nie można tego porównywać, żeby powiem, że jedna dzielnica wygląda tak, a druga tak, bo tutaj, wiadomo, są też złe, oczywiście. Wygląda lepiej niż w Warszawie. Nie no, to jest naprawdę... Tam, gdzie byliśmy wczoraj, na dzielnicy La Boca, wiadomo, tam zobaczyliśmy taką Argentynę, taką naprawdę, jak chcieliśmy zobaczyć, ładne kolory, tango, steki. Ale było czysto i przyjemnie. Bardzo, bardzo, no. Nie złapiecie niego? Nie złapię, bo to pan śpiewa. Ej, tu w ogóle mają takie piękną roślinność, takie fioletowe drzewa. Super to wygląda. Buenos Aires, bardzo na plus. Przyjechaliśmy właśnie na Palermo Soho, czyli dzielnicę, która żyje po prostu wieczorami. Jest tutaj dużo restauracji, barów. Będziemy pochodzić, Wam pokazać. No. O, akurat grają. Chyba trafiliśmy akurat na tą ulicę. No, chyba tak. Jak Ci się podoba, Ala? Bardzo mi się podoba. Ja tu się w ogóle nie czuję w Ameryce Południowej, którą sobie wyobrażałam. No my po prostu zrobiliśmy transfer po południu z La Boca, który naprawdę jest w pełni Argentyną, taką jak chcieliśmy zobaczyć. Jak nie wiedzieliście, to zapraszam na odcinek do, nie wiem, Europy. Totalnie. Wiecie co? Zaczynam żałować właśnie, że nie zostajemy tu na weekend. Bo po pierwsze, teraz jest weekend Halloween, to wszędzie będą imprezy. I jeszcze jedna rzecz, która nas mocno zastanawia. Bo szukaliśmy hotelu i Airbnb na ten weekend i nie ma nic wolnego. Jedyne hotele na bookingu były najtańsze za 4000 za 2 noce. Airbnb nie było żadnego w okolicy i się zastanawiamy, czy coś się dzieje tutaj. Znaczy na pewno się coś musi dziać, skoro jest wszystko wynajęte. Ale nie wiemy co. Szukaliśmy dzisiaj i nie możemy znaleźć. Fajna taka hipsterska ulica. Bardzo nawet. No.
O, Edward nosi do ręki, dzisiaj gadaliśmy o nim. Na robocie. Dobra, chodź, idziemy. I tutaj dochodzimy do miejsca, gdzie jest... Co to jest, rondo? O, sorry. Właśnie na czerwonym idziemy. O. Wszędzie dookoła są jakieś bary, gra muzyka. Palermo Soho dokładnie. Ale ten weekend się musi dziać. Serio. No. Musimy to jeszcze pójść w boki, pójść. Zobaczymy. Ale tu ludzi. Armen la cosa en el malecón. Lo que gozamos es salsa y son. Ya saben lo que repita son los buenos. Tengo la clave, soy el suelo. Esta vida fuego. Por eso quiero una vida suave. Pokażę wam, jak wygląda właśnie argentyńska pizza. Pełno sera, żebyście zobaczyli. Tak. Ser się aż wylewa. Wszystkiego bardzo dużo. O, taka to Polska się nazywa. Tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, bardzo dużo włoskich restauracji tu jest, po prostu bardzo dużo Włochów i tak dalej, no też pewnie wyjechali podczas II wojny światowej. Ale pizzę Argentynie mają swoją. Dużo sera, bardzo dużo sera, że aż się wylewa poza pizzę i bardzo dużo składników i gruba. Moja ulubiona. Uwielbiam grubą pizzę, nienawidzę włoskiej. Ta dzielnica nam się naprawdę bardzo podoba, szczególnie wieczorem. No i tak szczerze mówiąc, jak ktoś z was będzie wybierał, gdzie zamieszkać, na przykład jak przyjedziecie do Buenos Aires, no to Palermo naprawdę spoko. Mi ktoś odradzał, żeby tu nie mieszkać, ale właśnie nie wiem dlaczego, ponieważ nam się tutaj podoba na tym Palermo. Naprawdę, a to Palermo Soho to już w ogóle, bo ogólnie Palermo jest duże, bardzo duże. A to, gdzie tu teraz jesteśmy, to jest Palermo Soho i też widziałem jedną nazwę, że to jest Hollywood po prostu. A to jest moja dziewczyna, która właśnie rapuje sobie i tańczy. Idziesz, coś mówisz i ta ręka. Bo jak ja też tak mam. Ja gestykuluję. Ja też gestykuluję bardzo. Lubię sobie tak porobić. Wiecie, gem. A jak? Jeszcze to. Yo me llamo Tarzán y la gente me dice cómo es. El rey de la selva. Jane es perfecta gracias a sus raíces. ¿Sabes cómo es? El rey de la selva. Ando con mis leones cazando los ciervos. ¿Cómo es? El rey de la selva. Yo soy de fiesta de leones azarto. Żałuję, że nie możemy zostać, bo jutro trzeba ruszać w stronę Urugwaju. Patrz, jaki fryzjer. Dobrze, co to wymyślił. I logo. Wiecie, co zauważyliśmy? To już nie dzisiaj, wczoraj. W tym mieście królują miejsca, gdzie sprzedają burgery i pizzę. Po prostu co kawałek jest albo burger, albo pizza. Albo burger, albo pizza. No, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 przystanków. Tak, ale to jest ogólnie bardzo dobre miejsce. Zobaczcie, że tutaj jest. No tutaj jest bardzo dużo tych różnych przystanków. My tu naprawdę mieszkamy w super miejscu. Też tak myślę właśnie. To bardzo dobre miejsce. Ale następnym razem, jakbyśmy mieli na przykład tutaj przyjechać, to na pewno byśmy się zatrzymali na Palermo. Na pewno.
Prawie jak na Times Square. Oczywiście źle wyszliśmy z metra. Jesteśmy w totalnie złym miejscu. Ale nie ma co narzekać. Ładnie to. Wiecie co? W żadnym mieście na świecie chyba nie widziałem tyle autobusów co tutaj. Tu po prostu autobusy są wszędzie. Przystanek autobusowy to się ciągnie przez, nie wiem, z kilometr. Przez całą drogę. Tyle, ile tu jest numerów, ile autobusów przyjeżdża, to jest I jak są dobrze skomunikowane. Niesamowicie są skomunikowane. W momencie zauważyliśmy właśnie, że są przystanki, na których na przykład się zatrzymuje 27 autobusów. No. Wow. I jeszcze kolejeczka do wejścia. Proszę bardzo, To powiedzieć jest gdzie najlepsze, jedziemy. że tu jest kolejka, jest kultura. I każdy wsiada, jak jest jego kolej, każdy musi odbić bilet. I powiedzieć kierowcy gdzie jedzie, na jaki przystanek. Yo! Z tej strony wasi ulubieni backpackersi Piotr i Lala. Jakbyście nie poznali, troszkę nabrałem koloru bardziej takiego, wiecie, jak na ten kraj. Ja też. Trochę mniej, ale też. Właśnie idziemy gdzieś zostawić plecaki do jakiegoś hotelu, bo musieliśmy opuścić nasze Airbnb. A mamy jeszcze tutaj cały dzień zwiedzania, a o 18:30 mamy prom i płyniemy do Urugwaju. No i weekend spędzamy w Urugwaju, także bardzo fajnie. W Montevideo dokładnie, czyli w stolicy. Sprawdziliśmy co jest jeśli ktoś by chciał powiedzieć dlaczego tylko 2 dni w Urugwaju. Ponieważ sprawdziliśmy co jest w Urugwaju, wypytywałem się moich kolegów, którzy już tam byli. I poza Montevideo podobno nie ma nic ciekawego. Nie no pewnie by było, gdybyśmy wiecie, podróżowali, nie wiem, mieli rok na podróż po Ameryce Południowej, pewnie byśmy coś tam sobie zwiedzali, ale nie ma nic takiego, co nas by przyciągnęło podczas tej podróży. Właśnie. A stamtąd lecimy do Chile i wracamy z powrotem do Argentyny. Tak będziemy bardzo, bardzo skakać, ale to tylko dlatego, że to wszystko ma swój cel, pamiętajcie. No, teraz trzymajcie kciuki, żeby nam pozwolili zostawić bagaże, żebyśmy nie musieli cały dzień chodzić z plecakami, bo to by nie było fajne. Udało się. W pierwszym hotelu powiedzieli, tak popatrzyli na nas, nie, No. a w drugim pan powiedział od razu, no okej, nie ma problemu. Ale to zależy od człowieka, bo przecież w pierwszym hotelu też bez problemu, myślę, że nic by się... Spadł mi telefon prawie. Nic by się nie stało, jakbyśmy zostawili, wiecie, są No. 2 plecaki, tak? No, ale pamiętajcie, że jest taka opcja, żeście nie chodzili cały dzień z plecakami, wystarczy ich się zapytać. A najłatwiej moim zdaniem idźcie do hosteli. Tam są sami backpackersi Tak, i tak, zawsze oni jest są bardziej najłatwiej. tacy, no. I tam pracują przeważnie ludzie, którzy po prostu są na... Kumają. Kumają, jak wygląda sprawa i oni są na przykład wolontariuszami, na wolontariuszów, tak? Nie, wiesz co, tak, ale to bardzo często to workaway, no nie? To nie Albo jest workaway, wolontariusz, to tacy ludzie rozumią drugiego człowieka, także warto pamiętać o tym. Przypadkiem trafiliśmy na jakiś deptak. Bardzo ładne budynki tu są. Idziemy aktualnie kupić mikrofon. 3. dzień szukamy. Powiem wam, że to naprawdę nie jest łatwe dostać taki jak chcemy. Świeży soczek z ulicy. Jesteśmy teraz na takim głównym deptaku. Na każdym kroku stoją cinkciarze i tylko krzyczą, że dolar cambio, czy jakoś tak. Ale to popsuliśmy. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, popełniliśmy największy błąd. Nie wzięliśmy ze sobą dolarów, żeby wymienić je tutaj i dostać 2 razy tyle pieniędzy jak w banku. Zresztą jak nie widzieliście, to zobaczcie, bo No, duży błąd. Nie popełniajcie naszego błędu. Nie popełniajcie. Pyszny soczek, świeżutki. Żeby wam pokazać, że nie idziemy na byle jaki cmentarz, to patrzcie, tu przyjeżdżają wycieczki autobusami. Czujecie to? Na cmentarz. Wycieczki autobusami. Dobrze słyszycie. Dziwna akcja, co? Ale wiesz, u nas na Powązki na przykład w Warszawie jest taki cmentarz też popularny. No. Nie? A co tu się płaci za wejście? Ale to jest wyjście. Kolejka za mną. Wiecie co? Nie spodziewałem się. Trzeba zapłacić wejście na cmentarz. Serio się nie spodziewałem. I to nie mało. Bo jeśli nie wymienicie wcześniej, tylko wypłacicie z banku, to wejście kosztuje tu 50 zł. Na cmentarz. Szok. No dobra, ale czas wam pokazać, jak ten cmentarz wygląda. Bo to nie jest zwykły cmentarz.
Popatrzcie, jak tutaj nagrobki wyglądają. Macie naprawdę... Wiecie co? Gdzie ja widziałem taki cmentarz? Aha, wiem, gdzie widziałem taki cmentarz. Taki cmentarz widziałem na Filipinach. Tylko w takich właśnie budynkach, takich nagrobkach mieszkali ludzie. Jeśli ktoś z Was śledzi mój kanał praktycznie od początku, bo ten odcinek z Filipin to był początek mojej trasy po Azji, najlepszej podróży, jaką odbyłem. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś ją powtórzę. To tam byłem właśnie w Manili, na cmentarzu, gdzie mieszkają ludzie. Normalnie mieszkają całe rodziny z dziećmi, sklepy są. No po prostu jest zrobione normalne osiedle. No tutaj naprawdę nieźle wygląda. Najlepsze jest to, że ten cmentarz to jest atrakcja turystyczna tego miasta. Czy najlepsza? Najlepsze i najdziwniejsze moim zdaniem. Patrzcie. Wtedy się ktoś nieźle urządził. Wiem, że może to źle brzmi. Ale wyobraźcie sobie, ile taki nagrobek musi kosztować. I po co to komu? Ja rozumiem, że parę osób może czuć się urażonych tym, co mówię. Że jak można w takie coś inwestować pieniądze, takie nagrobki. Ale pomyślcie logicznie. Większość tak naprawdę ludzi robi takie nagrobki, żeby po prostu mieć lepsze od sąsiada. Tak to wygląda. Wyobrażacie sobie, ile to musiało kosztować postawienie tego. Ortiz Boss. To pewnie ktoś znany i sławny, no bo tak naprawdę na tym cmentarzu spoczywają praktycznie same ważne osobistości właśnie z Buenos Aires. No ale czekajcie, tu jest. Dobra, przeczytam wam, co tu znalazłem na temat tego cmentarza, że jest położony w ekskluzywnej dzielnicy Recoleta, tak jak wam mówiłem. Zresztą tutaj ja zauważyłem na razie, że my prawie na same ekskluzywne trafialiśmy. Bo oczywiście są tu slumsy i to, tak jak mówiłem, miałem tam iść, niestety się nie udało. Brakło czasu, przyznam szczerze. No ale mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja, jak wrócimy do Argentyny. No i że znajdują się tu groby najważniejszych i najbardziej wpływowych mieszkańców Argentyny. Czyli Argentyny, nie tylko Buenos Aires. Naukowców, artystów, bohaterów wojennych i polityków. W tym kilku prezydentów. No, tu macie teraz rozwiązanie zagadki. No ale i tak moim zdaniem to jest przesada. Po co komu taki nagrobek? Patrzcie, to jest chałupa postawiona normalna. Szok. No i ten cmentarz jest naprawdę bardzo, nie wiem dokładnie z którego roku, ale już widziałem nagrobki, że były z 1856 i inne. Już trochę lat tu jest, ale dalej nie rozumiem, po co płacić tyle pieniędzy za nagrobek. Wiecie, co mi się podoba w Stanach, jak są cmentarze? Jest po prostu wbita płyta w ziemię, imię, nazwisko i każdy wygląda tak samo. A nie chwalenie się przed sąsiadem, że się ma lepsze. Znaczy nie się ma lepsze, tylko rodzina się chwali, że ma lepsze. Patrzcie ten, no nie. Patrzcie, jakie wielkie. Szok. Dobra, teraz doczytałem. To jest cmentarz z 1822 roku i jest na nim prawie 5000 grobów. No, trochę lat ma. Mówisz już o tym, że to jest Ala, popularne? sałatka, wiadomo, zdrowo. A ja, wiadomo, niezdrowo, schabowy na cały talerz i miska ryżu. Ale w ogóle
No dobra, ale powiedz coś o tym schabowym. Tak, generalnie to się nazywa Milanesa tutaj w Argentynie, ale chyba ogólnie w Ameryce Południowej tak się na to mówi. To jest taki jak u nas kotlet schabowy i może to być z różnymi dodatkami. Czyli akurat A miałeś mi z jajkiem wziąć. Aha, sorry. Ja jej mówiłam, że z jajkiem, ale ona chyba nie zrozumiała. Powiedziałam, że na powiedziałam, bo mówiłam, że z tym jest. No. Jest trudno. Mam ser, szynka i ser. Nie, ser, szynka i sos pomidorowy. Pokaż jak wygląda w środku, to jest normalny schab. Nie, to jest... To jest mielone jakieś takie... Nie, co to jest za mięso? Spróbuj, ale szybko spróbuj. I co? Dziwne? Nie wiem. Aha, okej. Dobra recenzja. Nie wiem. Mięsko. To jest mięso. Wołowina to jest. Zresztą po kolorze widać. Ale bardzo dobre. Wy pewnie zobaczycie tego vloga, jak już widzieliście walkę. Znaczy kto widział, to widział. A ja właśnie teraz się dowiedziałem, że Paweł wygrał walkę, wygrał pas mistrzowski. Bardzo, bardzo się cieszę. No i mam nadzieję, że po prostu niektórzy hejterzy czasem się zastanowią, jak coś napiszą. Sport jest taki, że raz się wygrywa, raz się przegrywa. Oczywiście są ludzie niepokonani, ale to jest mały procent na świecie. Bardzo, bardzo się cieszę z kolejnej wygranej Pawła. Piwko za jego zdrowie. I całe szczęście do przodu. I lecimy dalej. Świetnie. Sukcesy trzeba świętować, pamiętajcie. I się za nie nagradzać przede wszystkim. No, ja czekam na Ale, bo muszę zrobić paznokcie. A później idziemy już na próbę. No. O, nie jedzie to. Jest cięto. Już dawno nam się skończyła kasa, już mamy 100 na minusie na karcie z autobusu, ale nas za darmo puszczają. Oni są niesamowici, słuchajcie, tutaj, naprawdę. Nie opłaca nam się doładować, bo już stąd wyjeżdżamy. A w ogóle to nie jest tak łatwo, żebyśmy sobie wszędzie mogli doładować. Tylko oni fajnie stoją. No i w ogóle to jest kultura, to każdy w kolejce stoi do autobusu. O, patrz, to jest ten różowy budynek. Patrzcie jaki mural. Mocny przekaz. Tutaj jest miejsce, skąd będziemy właśnie odpływać do Urugwaju. Co nie? Tak. Tak? Ale tak czy na pewno? Tak, ale jestem bardzo głodna. Quiero comida mucho. Wyglądasz na głodną nawet. Woda, godzinka. A jak? A jak? No i tak, na ten, który planowaliśmy, niestety nie udało się, ponieważ po pierwsze był bardzo drogi. Znaczy jakby ktoś miał wymienione, to nie jest już taki drogi, ale że my nie mamy, to był bardzo drogi. Ale my jesteśmy po prostu niereformowalni, wiedzieliśmy, Dobrze, że dobrze, trudno, wiedzieliśmy, ale nie mamy. Ale drugi był tańszy już. I tak był drogi, ale do tego pierwszego nie było autobusu, bo się skończyły miejsca w autobusie, także i tak byśmy się nie zabrali do niego. To jest tak, że fragment się płynie, a później się jedzie autobusem. Tak. Trasa ogólnie 4,5 godziny trwa. No, ale na późniejszy na szczęście teraz w tym terminie było więcej ich, także jest jeszcze jedna o 20. No i mamy teraz 2 godzinki, 2 niecałe. Żeby sobie zjeść, wracamy i płyniemy. No, ogólnie nas to wyniosło po 300 zł, 300 coś, a mogło wyjść połowę taniej. Ale mogło, ale nie wyszło. Odprawa tutaj zarobiście. Macie okienko, Argentyna, od razu Urugwaj, pieczątka. Wchodzicie na statek, na miejscu, od razu przesiadka na autobus. Super łatwo to idzie, naprawdę. No, naprawdę. Dobrze, nic nie utrudniają. Z tym akurat super, tak, babka z Argentyny daje kolesiowi z Urugwaju paszport, pieczątka. I wsio. O Jezu, ile ludzi. Tak pachnie. Patrzcie, jakie wielkie kasany. Kurde, ale lampy oświetlają. Nieźle, przerobione właśnie. Nie wiem jak to nazwać.
te statki. Ale nieźle sobie wymyśli, żeby na kasynku przerobić. A my płyniemy tym tu. Tutaj jest nasz. Plecak zaczął ważyć milion kilo. No, ciekawe co tam napchałeś. Ja się zastanawiam, gdzie tam ci ludzie stali, do czego? Do innego, dwie może płyną. Do Punta del Este na przykład, czy co? Nie wiem. Wiedział? Nie wiem. Obojętne, może na dół chodź. Zostawmy walizki może, co? Czy bierzemy? Zeszliśmy na bok, na dół. Wszystko ułożone elegancko. Ktoś tu stoi, pilnuje, nikt się nie musi przejmować. Aha, no i gdzie Zala? No, ale bardzo fajnie wszystko. I odpływamy. No i jesteśmy w Urugwaju. Ale teraz czas się przesiąść na autobus. Jeszcze teraz przed nami jakieś, nie wiem, teraz godzinę 20 było. Czyli jeszcze z 2,5 godziny chyba autobusem, nie wiem, jakoś tak. I dotarliśmy do Montevideo 14 po 12 w nocy. I teraz trzeba jakoś się dostać do hostelu. Pierwsza w nocy dotarliśmy do hostelu. Idziemy spać. Trzymajcie się, jutro wam pokażę jak to wygląda. I miejsce, w którym zatrzymaliśmy się. Jak tylko weszliśmy od razu. Uśmiechnięty pan na wejściu. I mocno pachniało. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, lajku i dzwoneczku, bo to nam pomaga zwiększyć zasięgi. Pozdrawiam.